Oh guys, kadokave anta neli channel along kevang thupot nangtan choro parpiklo. Lasi guys, pini puthot arji dingtan ano neli video selam le. Lasi puthot guys, lake ajo 11:25 lason lagbhag a-photo si ka-upload bon Facebook mane group along. Lasi latum abang kopi amonit ne, kopi amonit ha kopi tong aning chomatha tong ke-post ne labang ke chinine do. Nangtum title pen thumbnail kelang pen nangtum chini-etlo. Lasi kechengsi pen last an nanglang nangtum laso video abang theklongpo. Lasi neli non kedo ke China border ekdom puta puta inglong angse tower kelongle side, lasi non mane inglong angsong si do ako apuan ke mane aso, mane kopima Langbi lahai langroi solo, lasi laso angsong damsi aso tower kelongsi neli laso video keselamsi mane theklonglok do, lasi selamdetpo pusi mathalo, lasi selamdetlo. Lasi guys, nangtum channel along dak kimi ang nangtum channel ta subscribe kuri ra bell icon press kuri ra bikok, lason tho nangtum aphan update nanglitum aphan aphrang kelang longji pon aphansi. Lasi guys, nangtum a-video abang ke mo kejutsi nangtum aphan paklang ponlo. Lasi kechengsi pen lason abang nanglang noi alam abang ke nangtum nangthan-ikpo. Lasi aningkan abang ke 2021 pen 9 mahina laso angbong mane non mane kedin mane sari ma pas ma angbong laso alamlo. Lasi nangtum nanglang mo pen nanglitum alam abang ke nangthan-ik ponpo, lake Facebook group laso abikhoy akarne si neli lahai video mane bang atum pa-upload le nangpachetherak nangpachechini nangpu karne si neli a-video keselam ponpo, nangtum a-photo la lang ponnoi, screen along thek pon longpo, nangthan paklang pon. Lasi aso blur kuripo pima. ये लोग कहाँ से आते हैं ये? इनके पास ना रहने को घर है, ना रोजगार है, ना पैसा है। फिर क्यों चले आते हैं हमारे खूबसूरत शहरों की खूबसूरती पे Tum lake chini tangdet mo, theke chele rok pote alangtum chechini a-photo pura paklang dak pulote nangtum aso mane siksak dokok tahai, lasi aso blur kuripo, amonit ke chechinilo lake komat abangphu komat abangphi ma kacheplang kelangno adur lahai abang ke chinine detlo. Lasi nangtum aphrang lang pon pen ako isi guys, nangtum ako isi nangthan-ik pon thupo. Lasi guys, isi a-video abang ingnek me alamlo, bangphli korjang inutvet, isi achiklo, isi a-time, isi mane koson ma, achiklo mane a-date ta pura mane fix lo, kopima mane ha apok kekang nangtum photo lang pon tha. Lasi aso alam ke funny meme a-photo abang nangtum paklang ponpo, lasi nangtum an lang pon-ik tha, nangtum screenshot nangpaklang ponpo. Lasi guys, lason pini a-video abang ke la-an avelo neli update kipi ke mane kopima. Lasi koson ma nangtum video abang ke nangtum comment kuri rang pini, lason mo phiang no ta monit atum upload nangji ma upload nangne ma nang ke nanglitum si chinilo. Lasi nanglitum lahai ke monit angbong ke nelitum ta do, nanglitum sita girlfriend boyfriend ta do, pinso pe che-en det ta atum atum ta do-o, lasi lahai photo ke apak sita upload, khichi pon, khichilo, khichiche ta dolo, masi lahai ke apak ta thekpo alam lo sita lahai monit angbong ke chepaklang kledet mati di majok sita, lasi nanglitum ta chepaklang det no. Laso akarne si neli laso video keselam-iklo. Lasi nanglitum koson ma, lasi nanglitum chinine detlo, nangtum comment kuri ra nangthan-ik, lason neli video selamdet apot mane bhul ma right ma lasi nang comment kuri ra nangthan-ik no. Pen pini a-video abang ke la-an avelo, ke-an si kangtonlo. Pen channel along ta kimi lang to channel subscribe kuri ra bell icon press kuri det no, lason tho nang alangtum a-video thek pon longlokpo, thek pon longpo. Lasi pini a-video ke la-an avelo, net ta ave ladak ke mane ekdom China border along si do de guys, la video abang ke pini ke la-an si kang.